wayeḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi ɛziz, d arraw-ik i d aɣ-terriḍ, turiḍ ismawen-nneɣ di tektabt-ik n tudert, terriḍ-aɣ d iwṛiten-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz. Theggaḍ-aɣ ixzayen meqqren deg igenwan, a Baba Ṛebbi ɛziz. Uqbel, a Baba Ṛebbi, baba-tneɣ ad aɣ-iheggi dduḥ ad d-nlal, keččini theggaḍ-aneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, yeqṣur deg igenni, a Baba Ṛebbi, ar tama-inek. S yisem-ik imqeddes, agellid aḥnin, a Baba Ṛebbi. Akken i tanemmirt daɣen ɣef ttawil-agi, a Baba Ṛebbi ɛziz, i yellan, a Baba Ṛebbi, tura, bac akken ad neddukel, bac arraw-ik d yessi-k, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad dduklen d yiwen n ṛṛuḥ, a Baba Ṛebbi ɛziz. D keččini ay yerren ttawil-agi, a Baba Ṛebbi, ad innerni, a Baba Ṛebbi. Nerrifuzi, a Baba Ṛebbi ɛziz, yexṣaṣ deg-s, a Baba Ṛebbi. Am melmi i neqsed ad neddukel, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad yili, a Baba Ṛebbi ɛziz, ti l'internet, a Baba Ṛebbi, teǧhed akter n wakken i tella, a Baba Ṛebbi ɛziz. D keččini, a Baba Ṛebbi, i tt-id-ifkan i nekkni, i warraw-ik, bac akken ad nɛeḍḍem isem-inek, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ama s les louanges, ama s leqraya n wawal-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz. D keččini daɣen i aɣ-islemden di teswiɛt-agi. Kečč i aɣ-d-isseɣren daɣen, a Baba Ṛebbi ɛziz, si la parole-inek, a Baba Ṛebbi, n tudert. Aɣ-d-temliḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz, daɣen ḥaǧa ajdid, a Baba Ṛebbi ɛziz, axaṭer d awal yeddren i yellan si tazwara, i yellan ar ɣur-k, d Yasuɛ Lmasiḥ. Daɣen, a Baba Ṛebbi ɛziz, d keččini ad ixedmen daɣen, a Baba Ṛebbi, gar-aneɣ tura kan akka, a Baba Ṛebbi, ad nwali tazmert-ik, ad nwali lɛaḍima ufus-ik di tlemmast-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ad aɣ-iččar, a Baba Ṛebbi ɛziz. Necrik-id Ṛṛuḥ Lqudus, ad tiliḍ di tlemmast dagi gar-aneɣ. Ad tiliḍ, a Baba, ad tiliḍ s tezmert. D keččini ad aɣ-isseɣren, d kečč ad aɣ-islemden, d keččini ad aɣ-isseḥyun win ihelken deg-neɣ, d keččini ad yekken asteɛfu i win ifeclen deg-neɣ, d keččini ad yekksen zzɛaf, ad yekksen leḥzen seg wul-nwen, a Baba Ṛebbi ɛziz, yeččuren deg-neɣ, a Baba Ṛebbi. Mačči akka d-nekcem tura, nuɣal, taggara ma nfuk, a Baba Ṛebbi, anejmuɛ-agi, ad nfuk, a Baba Ṛebbi, s lferḥ, ad nfuk s usteɛfu, ad nfuk s ṛṛaḥa, a Baba Ṛebbi ɛziz, deg wulawen-nneɣ intérieur, a Baba Ṛebbi ɛziz. Dans le nom du Seigneur Jésus, a Baba Ṛebbi ɛziz, neẓẓul-ak-in, a Baba Ṛebbi, tazmert n Ṛṛuḥ-ik iqedsen. Amin, a Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Amin, amin. A Sidna Yasuɛ, kečč i d tanezduɣt n Sidi Ṛebbi. Amin. Kečč i d amkan n temlilit n Ṛebbi akked yimednuben. Ɛawen-aɣ, a Sidi Ṛebbi, a Yasuɛ, iwakken ad nerr d lfeɛl tuba-nneɣ, leḥmadi-nneɣ. Ččar-aneɣ, a Sidi Ṛebbi, nekmal-aneɣ, a Yasuɛ, iwakken ad nizmir ad nili d lemqam n Ṛṛuḥ Lqudus, iwakken ad k-neḥmed, iwakken ad k-neɛbed di yal amkan, di yal taswiɛt. A mmi-s n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin, amin. Ass-agi-ni d ass-inu akken ad yi-d-tzureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ad yi-tennaleḍ. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, Ḥesset-d usiɣ ɣur-k s ṛṛuḥ-ik d ahni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, yya-d tura ar ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. I kečč lɛaḍima a Ssid Ssyadi, deg-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. I kečč lɛaḍima a Ssid Ssyadi, deg-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. K-nɛabed di tmezgida, i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima-s, deg-k ad nessali. K-nɛabed di tmezgida, i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima-s, deg-k ad nessali. Hali, haliluya. tmezgida, i kečč leḥmali, deg nernu di lqim-is mi k-d-nessali. Hali, haliluya, ay Illu-iw. Hali, haliluya, agellid-iw. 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 Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Amin. Ẓriɣ ara ma tsellem-iyi-d neɣ ala. Amin. Amin. Amin, amin. A Karim. Anɛam. Dayen tessusmeḍ, tenniḍ ma ara d-tsellem, dɣa dayen. Non, walaɣ les micros-nwen ttbujin akkagi, mi ur nesliɣ ara. Donc, voilà. Si, si, bon, nekkni nsell-ak-n. Ouais, oui, oui, ça, nekkini, la louange, meḥsub tkupi. Azul fell-am, a Naṣer. Ça va ? Yelha ara le son, seg ur d-yettaweḍ ara bien. Akka, tura, normal. Aql-iken tessusmem akk. Susmen akk, xedmen akk silence. Qqaren ad ttnadin ɣef le son ad yelhu, netta sɛa wi d-iheddren. Silence dans la salle. Nhedder-d, nhedder-d, a Saɛid, le son ur d-nteffeɣ ara. Nettwali kan theddreḍ, ur d-teffeɣ ara ṣṣut-ik. Tura i d-hedreɣ, tura. Ah, tura, bon, finalement, waqila d aportable-agi-inu, donc ad ḥebseɣ aportable. Ur tettwalim ara, isem-is. J'espère akkagi tsellem-iyi-d. Très bien. Nsell-ak-d, normal. Désactiver. Voilà. Ok. Donc, akkagi dayen, nuɣal-d akk. Mazal Nasira. Nṭeq-d ziɣ a Nasira. Alors, nselleɣ, nniɣ-d mselxir fell-awen merra. Mselxir, ɛeslama. Han tbeddleḍ le compte, tɛawdeḍ ad tkecmeḍ s le compte-nni. Wellah ma ẓriɣ Karim i ikecmen, ur ẓriɣ acu ixeddem. Ok, maɛlic. Ameẓyan. Oui. Est-ce que telliḍ? Ok, donc maintenant, normalement, nsell merra. Ok. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ akk taswiɛt-agi deg ifassen-ik, ad k-nerreɣ kullec deg ifassen-ik, ad k-nerreɣ atmaten, tisetmatin deg ifassen-ik, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nennejmaɛ-d akken ad nesbucceɛ isem-ik, akken ad nessemɣer di leqder-inek, akken nessali, akken nessaɛli di tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ur tesɛiḍ ad d-yeḍrun nniḍen nnig lebɣi-k gar-aneɣ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin. Donc, amin. Ɣer Amin. Ccɣel-nni-nneɣ, d acu, anda akken i nella? Sidna Ɛisa, Yasuɛ, Yuḥenna, ixef wis sin. Yuḥenna ixef wis sin, ouais, Yuḥenna ixef wis sin. Donc, Lǧameɛ Iqedsen. Sidna Yasuɛ di Lǧameɛ Iqedsen. Alors, ixef wis sin, nɛawed ciṭuḥ i win Le premier miracle-nni. Le premier miracle-nni, donc newweḍ-d ar, di l'affrontement du temps, au temple. 12, neɣ ala? Si 13, nekcem di 13. Donc tura ad ndimari di 13. Di 13, oui. Voilà, donc ad nwali Yasuɛ imi yeslef ttejjar-nni di lǧameɛ iqedsen. Donc, iḍegger akk agad-nni yeznuzuyen akk iqeccan akk di lǧameɛ iqedsen. Akka? Ttajrin, ttajrin. Amek? Ttajrin. Tujjar. Ttajrin, tujjar. Akka. Yella wa d-yeɣren? Bɛaḍ Leqbayel. Bɛaḍ Leqbayel. Nekkni s Iṛumyen-agi cwiya kan. Nekk iwet-iyi ubeḥri, déjà. Ouais, d'accord. Keččini, nessuref-ak ass-agi. Merci. Tanemmirt. Aha. Fatiḥa la tesɣaray mmi-s ass-agi. Ruḥ, atan ihi tkellex-aɣ Fatiḥa. Bon, yenna-k Yasuɛ yetlef ttǧar si lǧameɛ iqedsen. Lɛid n usuref n Iyahudiyen tqerreb-d, dɣa Yasuɛ yuli ɣer Yarucalim. Yufa di lǧameɛ iqedsen wid yeznuzun abeqri, aɣelmi akked yetbiren. Llan daɣen wid yettbeddilen idrimen. Qqimen dinna. Ixdem-d yiwen n ujelkwaḍ s imurar, dɣa iqceɛ-iten merra berra n lǧameɛ iqedsen. S ubeqri-nsen, s uɣelmi-nsen, iwezzeɛ idrimen n widak-nni i yettbeddilen, yerna isneqlab-asen ṭṭwabel-nsen. Yenna i widak-nni yeznuzun itbiren: "Kkset ayagi syagi, ur ttarrat ara axxam n Baba d ssuq." Inelmaden-is mmektan-d belli yura: "Leḥrara n uxxam-ik tezzi-yi." Amek akka? Dévore, normalement dévorer. Tetti-yi, i yebɣan ad ketben dagi. Bon, tetti-yi. Leḥrara n uxxam-ik tetti-yi. Iyahudiyen neṭqen, nnan-as: "D acu n limara ara i d-tessekneḍ i wakken ad txedmeḍ akka?" Yasuɛ yenṭeq, yenna-yasen: "Huddet lǧameɛ-agi, ad t-sbeddeɣ di tlata wussan." Iyahudiyen nnan: "46 iseggasen i yekka lebni n lǧameɛ-agi, kečč ad t-id-tɛiwdeḍ, ad d-tɛiwdeḍ lebni di tlata wussan." Netta ihedder-d ɣef lǧameɛ n lǧetta-s, mi d-iḥya si gar lmeggtin, inelmaden-is mmektan-d belli yenna-yasen-d ayagi, dɣa umnen s tira akked wawal-nni i d-yenna Yasuɛ. Amin. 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 Cukkeɣ ma nesqerdec-d annect-agi déjà berka-yaɣ. Ha? D ṣṣeḥ. Amin. D ṣṣeḥ. Aya. Aseɛdi yebdu-tt. Amin. Donc, ma tebɣam, yeɛni, ad d-ɛiwdeɣ, mačči s leqraya, mais kan akkagi kan, taqsiṭ amek i tella, c'est que qrib ad d-yaweḍ lweqt-nni n tfaska n usuref. Netta yuli ɣer Yirucalim. Yirucalim, dinna i yella ufakan n Sidi Ṛebbi, dinna i yella lǧameɛ iqedsen. Yuli, yufa axxam-nni, lǧameɛ-nni, llan agad iznuzuyen abeqri deg-s, llan agad iznuzuyen aɣelmi, llan agad iznuzuyen itbiren. Bien sûr, znuzuyen-ten, nezmer ad d-naf même tasebba, znuzuyen-ten d iseflawen, d ilaten, donc lǧameɛ, hna di lǧameɛ, llan agad yettbeddilen iṣurdiyen, voilà, d isemṣaren. Netta, am akken d-yura deg winat di Lɛehd Aqdim, belli leḥrara n uxxam-is yečča-t, yesserɣay-it, yečča-t, ur iḥemmel ara ayen ur necbiḥ ara deg uxxam-is, axxam n Sidi Ṛebbi. Donc, iqerḥ-it lḥal, ixdem-d ajelkwaḍ s umrar, ay ihudd-asen kullec, iḍegger-iten. Après, nnan-as: "D acu-t ṛṛay-agi txedmeḍ akka? D acu lberhan i bɣiḍ ad t-id-tessekneḍ, nxedmeḍ ccɣel-agi? Acu tebɣiḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ?" Ya, yenna-yasen: "Huddet axxam-agi, 3 eyyam ad t-id-sbeddeɣ." Bien sûr, dinna nutni rran-as, nnan-as: "46 n ssna i d aɣ-yeṭṭef uxeddim n uxxam-agi. 46 n ssna i bnan afakan-nni, keččini tzemreḍ ad t-id-tesbeddeḍ di 3 eyyam." Mais au final, inelmaden-is après uɣalen ɛeqlen belli asmi d-yeḥya, ɛeqlen belli ɣef yiman-is i d-ihedder, xaṭer tura afakan n Sidi Ṛebbi mačči d axxam, mačči d les dalles, mačči d lbatimat, mais afakan n Sidi Ṛebbi d tafekka n wemdan. Ṛebbi yezdeɣ deg-neɣ, ur yezdiɣ ara deg uxxam yebnan s ifassen n yemdanen. Netta yenna-yasen-t-id akken i d licara belli ki wasmi ad d-yeḥyu, ahan afakan n Sidi Ṛebbi yeḥya-d, d netta i d afakan n Sidi Ṛebbi. Mačči d winna. Akka, c'est vrai que mačči d winna ara d-yebnu di 3 yyam, mais ihedder-d, en fait, ɣef yiman-is. Huddet-tt, 3 yyam ad t-id-rreɣ. D'ailleurs, asmi t-nɣan, asmi t-semmṛen, hudden-t, 3 yyam yuɣal. Ihedder-d ɣef yiman-is. Voilà. À peu près l'histoire i merra. Tura, muqlet d acu i tfehmem deg-s, d acu yellan. Aṭas, aṭas n temsirin i yellan, aṭas les leçons i yellan daxel-is. Aṭas, aṭas. Aṭas les leçons. Ay amzun ay ameẓyan, ay. Ad k-id-nessefhem après. هذيك وصيبة جدا. لا، لا. آمين. La priorité Majid. La priorité Majid. Ṣaḥit a Dda Meẓyan. Merci. Bon, évidemment, amek i d-nebda yakk déjà, même Jean-agi yakk et tout, c'est la Trinité, le Saint-Esprit, la parole, Dieu, akked, évidemment, l'ancien vie neɣ la nouvelle vie, nekk tura amek i fehmeɣ di le verset-agi. Bon, évidemment, toujours c'est une fête, d tameɣra, d tameɣra les Juifs, ad nini d nekkni, d wigad i iqeblen Lmasiḥ, nuɣal d imasiḥiyen, bon, d tameɣra, neqbel Lmasiḥ, nsell Lmasiḥ. Évidemment, dagi, d lɛahd aqdim, i fag i d-ihedder, comme quoi, la Pâque, d asuref, asmi d-ffɣen si Maṣer. Dagi, bon, afakan, i fag i d-ihedder dagi, d axxam n Sidi Ṛebbi, d nekkni. C'est le corps-nneɣ i nefka, nekkni akka nella d imasiḥiyen, nefka-t d afakan n Sidi Ṛebbi, d afakan n Ṛṛuḥ Lqudus, d afakan n Sidi Ṛebbi. Mais, en quelque sorte, xas numen s Lmasiḥ, neqbel-it, meɛna yella wayen i yellan leɛwayed-nneɣ akk iqdimen, akkagi, wigagi akk iznuzun, ttejjar-agi akk, wigad ixeddmen izgaren, iznuzun, ttbeddin iṣurdiyen, ainsi de suite. D amdan-nni toujours aqdim i yellan deg-neɣ, mazal llan wigad yehmumen ddunit, d aṣurdi, neɣ d ssɛaya, neɣ d uguren en général. Llan wigad, ad d-nini, mazal ṭṭfen di tɛencurin, neɣ di les idoles. Les idoles nniḍen, mazal peut-être ttɛebbiden i ḥaǧa, neɣ je sais pas, même si qeblen Lmasiḥ. Mais Lmasiḥ dagi yerfa zdaxel. Vas-y. Voilà, dagi, ccɣel, Lmasiḥ yerfa, même, déjà, même nekkni, deg-neɣ nekkni, i t-iqeblen, ma yufa-d ɣer-neɣ mazal lecɣal-agi irkelli, ad d-nini, ad yeɛmed, même si ad yeɛmed i umdan-nni, que ce soit d yixṣaṣ neɣ d yihyak neɣ je sais pas d acu, parce que xaṭer-in ur s-ngi ara azal i netta, axxam-is nerra-t i leḥwayeǧ nniḍen. Ad tafeḍ d amasiḥi, yettidir di yixṣaṣ, yettidir di la maladie, or que netta d mmi-s n Sidi Ṛebbi, d afakan, d axxam n Sidi Ṛebbi, d afakan n Ṛṛuḥ Iqedsen, mais toujours est-il, d acu, d reffu n Sidi Ṛebbi, axxam-is nessama-s-it, llan wigad ad tafeḍ d amasiḥi itess, d amasiḥi, mazal-it yeṭṭef akk d ddexxan, d ccemma, neɣ d leḥwayeǧ akk i yessamasen afakan n Sidi Ṛebbi, i yessamasen tafekka-agi i s-nmudd i Sidi Ṛebbi. Umbeɛd les Juifs nnan-as, dagi, as-qqaren, acu i tebɣiḍ ad aɣ-d-tiniḍ dagi? Comme quoi, voilà, acu le message mi txedmeḍ akk ayagi? Lmasiḥ ad aɣ-iqqar i nekkni, eǧǧet. Eǧǧet ayagi i tesɛam, mazal teṭṭfem deg-s, Nekkini ad ken-zizdegeɣ, nekkini ad ken-rreɣ toujours, ad ken-rreɣ d ijdiden akken i ken-weɛdeɣ. Ad ken-ɛawdeɣ, ad ken-bnuɣ di 3 eyyam. Am akken nekkni daɣen, ma ad as-nini i Lmasiḥ, toujours, xas numen s Lmasiḥ akk et tout, imeɛna, nesɛa toujours tin akken imeɛna. Axxam-agi, 46 sna bac i bnan, keččini ad tebnuḍ di 3 eyyam. Amek, ṣafi ad s-tiniḍ, wwiɣ-d, ssufriɣ akk ddunit-iw kan, mais bac xedmeɣ akk ayagi, umbeɛd ad t-abandonniɣ, neɣ ad t-ǧǧeɣ i wayeḍnin, neɣ, or que Sidi Ṛebbi ad k-iqqar, bru i cci-agi, ḍfer-iyi-d kan nekkini. Bon, acu fehmeɣ akkagi? Déjà d inelmaden-is, alammi d lmut-is, d ḥeggu-ines, i fehmen la parole-agi mi sen-t-id-inna, comme quoi, voilà, ihḍer-d, ma s-nina la parole-agi, isem-is, i les Juifs, ihḍer-d ɣef le corps-ines, le temple-ines netta, comme quoi acemma ur ittdumu di ddunit, à part, isem-is, win iṭṭfen di Lmasiḥ, iṭṭfen, itteddu selon la volonté n Sidi Ṛebbi, winna yesɛa lferḥ, yesɛa la paix, yesɛa l'héritage de la royaume céleste. Voilà. Ahan, bon, grosso modo, acu i d-fehmeɣ. Amin. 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 Anu cwiṭ. Maɛlic. Donc, akka d-yenna Maǧid, ad kemmleɣ deg wawal-is ɣef tikti d-yefka, yeɛni tikkelt tamezwarut, c'est une célébration. D l'annonce. D lficṭa, d lɛid. Aniga Yasuɛ yesbeggen-d d acu lmeɛna la dimension de l'annonce. Amek, ma ulac, d la célébration, ma ulac, ulac-it netta, am akken ulac. Dagi daɣen kif kif, yekcem di la célébration. D lɛid. Aniga la Pâque. Dagi daɣen Lmasiḥ yebɣa ad d-yessebgen, yeɛni tafaska-agi, lɛid-agi, dayen, tekfa. Xedmen-tt zik, d ddyana, tuɣal d une tradition. Mais ass-agi yewweḍ wass aniga ad tbeddel lɛid-agi n tfaska. Dagi daɣen yesbeggen-d, yeɛni, l'autorité-ines, l'autorité n Lmasiḥ. Donc, surtout, mi kecmen le temple, acu yufa? Mi kecmen lǧameɛ iqedsen, yufa d le commerce. D axxam, ma kan d axxam n Sidi Ṛebbi, le temple, d axxam n Sidi Ṛebbi, d axxam imqeddes, mais yuɣal d le commerce. Axaṭer acḥal d-yettasen les pèlerins. Mačči kan din kan n Yerucalim. Ttasen-d de partout. Yuɣal d axxam imakaren. D luluf i d-yettasen. Ttasen si l'Égypte, ttasen-d akk un peu partout, les pays limitrophes, timura akk iqerben, ttasen-d ar dinna, ad ɛebden Sidi Ṛebbi, mais ma d-ruḥen, bac ad d-awin akid-sen iɣersiwen-nni akkenni fken-d asfel, ur ten-id-ttawin akid-sen. Wala amek xeṭṭa d-leḥḥun aṭas, mani tikli ɣef iɛawdiwen, neɣ ɣef ileɣman, neɣ ɣef iɣyal. Ṣafi, ḥama wwḍen-d ar dinna, ttawin-d akid-sen iṣurdiyen, dinna ad d-aɣen. Umbeɛd, ttafen-d deg ufrag-nni amezwaru, le premier parvis. Dinna i yuɣal d le commerce. Mais d acu i iɛemmed? Iɛemmed Kayif. Netta i yellan le souverain sacrificateur. Netta i iḥekmen akk ɣef les sacrificateurs-nni. Mais Kayif, ṣafi, il est complice. Itekka akked leḥkem n Ṛṛuman. Iɛemmed, tella la pièce, ttawin la pièce. Il y a l'enrichissement, c'est de la corruption totale. Akken kan tettwali tura. Kullec yuɣal d la corruption, l'intérêt. Safi dinna, Lmasiḥ mačči d ṭṭufel-nni i t-iɣaḍen. Iɣaḍ-it yisem-nni n Sidi Ṛebbi. Yebɣa ad s-d-yerr l'autorité i Yillu. Ṛebbi n Abṛaham, Isḥaq, n Yeɛqub. Ad d-ruḥen, mi sen-yenna, waki d axxam n Yillu, mačči akka i ilaq ad txedmem. Ixdem-d aɛekkaz-nni, le fouet-nni, aɛekkaz-nni ixdem-as imraren, mais acu i yexdem? Yesseɣli-ten. Ur yewwit yiwen. Awal n Sidi Ṛebbi ur d-yenni ara ijekkeḍ lɛibad, commerce-nni yellan dinna. Yella kan yesseɣli-asen akk leḥwal-nsen, yesseɣli-asen ṣṣerf-nni, mais ur yewwit yiwen. Dinna daɣen yebɣa ad d-yesbeggen i leḥkem-nni, les pharisiens, les scribes, ugan yakk yettilin di lǧameɛ iqedsen, ayen akka txeddmem mačči akka. C'est une injustice. Donc, il est temps de changer, de changer. Donc, Yasuɛ yusa-d i wakken ad ipurifier le temple. Netta i d le temple. Daɣen yesbeggen-d iman-is, d netta i d le temple. Netta i d la nécessité. Il va purifier, ad yessizdeg taflest-nneɣ. I wakken ad iɛawed, il va refonder, c'est-à-dire ad d-iɛawed si lsas tudert-nneɣ di Sidi Ṛebbi, i d-ibeggen s tezmert n tayri-ines, leḥmala-ines, leḥmala ur nfennu ara, i yellan tugla umidag, tugla umidag i yellan d lɛinṣer n leslak-nneɣ ass-agi. Amen. Amen. Donc, Yasuɛ ibeggen-d d netta i d-yusan s leǧsa-ines deg umkan iseflawen-nni, iɛejmiyen, ixerfiyen, idamaren, itbiren, azizel n idammen, c'est-à-dire d netta tura. Yernu ḥedd ur iḥwaǧ ad d-yaɣ. Baṭel. D izimer n leslak, baṭel, dɣa acu ḥwaǧen ad d-aɣen. Amen. Teḥwaǧeḍ ad truḥeḍ ar Jérusalem, bac akken ad d-taɣeḍ ssulat, daki ɣur-neɣ kif kif ad d-taɣeḍ, ad txedmeḍ ssulat. Teḥwaǧeḍ ara, d netta ibeggen-d i d tawwurt, d netta i d l'accès. Si tsawent, tuba, ur aql-aɣ ara ttruḥun ugahni, les pèlerins. Bac ad tuben, ad tuben, Sidi Ṛebbi ad sen-yeɛfu, s lǧihat-nni i ixedmen akken yella. Mais ils ont dévié. Ayen i yellan di lɛeqd aqdim, uɣalen d, qqareɣ, d le commerce. Donc, ibeggen-d daɣen-nni, aniga ass-agi, mi d-yiweḍ Lmasiḥ, ikmaṣa taneɣlaft-is, son ministère. Amen. Dagi, ikmaṣa taneɣlaft-is, belli sya d asawen, sya d asawen, ar zdat, lɛibada ur tettili ara deg umkan bnan imdanen. Deg umkan i bnan lɛibad s ifassen-nsen. Mais yuɣal d amkan, c'est-à-dire, aniga d-yili lɛibada i yal amdan. Le temple-nni, Lmasiḥ, ad t-imudd i yal amdan yumnen yis, ad yili di lǧamiɛ, di la communauté. La communauté tamasiḥit. Amen. Amen. Donc, daɣen ar zdat, ad d-naf akken daɣen, nnan-as, ad tkezmeḍ, yeɛni, fkan-aɣ-d, nnan-aɣ mi d-usan les scribes-nni, mbeɛd mi walan akken ikker ccwal dinna di lǧameɛ iqedsen, yewweḍ-iten lexbar, uzzlen, ruḥen-d irkelli, les pharisiens, les scribes-nni irkelli, ugaden cwiya. Dɣa fkan-as asteqsi, nnan-as, ibeggen-aneɣ-d D acu tawacult, tebɣiḍ akka txedmeḍ akka? Démolir le temple. Et netta yenna-yas, nekkini ad t-huddeɣ, yernu di 3 yyam ad t-id-bnuɣ. Dɣa rran-as, nnan-as amek akka, i 46 yum, akka, 46. 46 sna. 46 iseggasen. 46-agi yesɛa lmeɛna. Ur t-id-nnin ara kan akka d tafiqest. Mais ma tmuqleḍ, yeɛni, scientifiquement, amdan yettwaxleq 46 les chromosomes di l'ADN n umdan. Oui, c'est vrai. C'est vrai. 46. 46 chromosomes. Dagi, 23, 23. 23 paires. Voilà. 23, 23. 23 paires. 23 paires. Donc, akken d-yeqqar Karim, tella tleqqi-agi, aṭas tleqqi, aṭas les couches. Amen. Amen. C'est bon, tura le temple-agi ad ihudd, d le temple ajdid ad yeṭṭfen amkan-is, di 3 yyam ad d-yuɣal le temple-agi ajdid, d wagi tura i d le temple n ṣṣeḥ. Voilà, c'est le véritable. Amen. C'est Jésus. C'est Jésus le véritable. Donc, démolissez le temple, le verset 20, et serait capable de le trois jours, mais en parlant du temple, Jésus fait allusion, et il fait allusion à son corps. Donc, ad d-yesbeggen belli d lǧetta-ines i yuɣalen d le temple n Sidi Ṛebbi, d le temple n Ṛṛuḥ Iqedsen. Anigar zdat, yefka-yaneɣ-d, yeɛni, mi t-wwin Lmasiḥ, wwin-t ad t-semmṛen, wigad akk yellan ar ṭṭrufan-is, nekkni ad t-regmen, ad t-ttɛayaren, ad ttihin fell-as, acu as-qqaren? Ma d mmi-s n Sidi Ṛebbi telliḍ, ers-d seg umegday. Ala, mi deg ubrid, mi deg amidag. Nni-as-qqaren, ad tthuzzun iqerray-nsen en disant, et toi qui détruis le temple, qui détruis le temple, et qui le rebâtis en 3 jours. Tettɛawaden deg ubrid. As-qqaren keččini, thuddeḍ, ad t-id-tebnuḍ di 3 yyam. Donc, aṭas, yeɛni, n lfahm i yellan dagi di tikti-agi. Amen. Or que tidet tura ad sen-t-id-ibnu di 3 yyam. Amin. Ad t-id-ibnu di 3 yyam. Saɛid irfed afus-is, d acu i yebɣa ad t-id-yini? Vas-y, vas-y, Saɛid. Azul fell-awen ay atmaten, Ṛebbi ad ken-ibarek. Azul a Fatiḥa. Azul a Karim. Akka d-rnuɣ ciṭuḥ kan, ayen akka d-, Ruḥ. Ruḥ a weltma, ruḥ. Ar ɣur-i, ayen i d-fehmeɣ akkagi, ccɣel ayen le temple aqdim, Yarucalim akked le temple n lhaykel. Alors, nekkini fehmeɣ d akken yebɣa ad d-yini dagi d lɛahd aqdim. Lɛahd aqdim, mi s-yenna ad huddeɣ, tma, le temple-agi aqdim ad t-huddeɣ. Ad bnuɣ le temple ajdid di 3 yyam. Am akka d-yenna gma-tneɣ Meẓyan, yenna, 46, 46 n ssna i yebna le temple aqdim. 46-agi, atan ak-qqaren, 46 chromosomes i yesɛa umdan. Donc, le temple dagi, le temple iqsed-d d amdan. Amdan gar lɛahd aqdim d lɛahd ajdid, d acu i yellan d Lmasiḥ. Amin. Lmasiḥ i iferqen lɛahd aqdim akked lɛahd ajdid. Amin. Yusa-d, ihudd le temple-nni aqdim, ihudd lɛeqliyat-nni tiqdimin yellan deg umdan, mi d-yeḥya-d di 3 yyam, yebɣa ad d-yini belli amdan, lɛahd ajdid ilul-d s Lmasiḥ, u amdan mi yettwaɣḍes, Lmasiḥ yemmut, yeḥya-d i wakken ad aɣ-yefk tudert tajdidt. Ilul-d lɛahd ajdid deg-neɣ. Amdan, mi ara nettwaɣḍes, ad d-neffeɣ, yettmatel-d deg-neɣ tudert tajdidt. Ad nuɣal s temple ajdid, ad nuɣal d temple-nni i d-yeḥya, i d-yexleq Lmasiḥ di 3 yyam. Ṛebbi ad ken-ibarek. D acu i d-yerra Sidi Ṛebbi. Amin. Kem-ibarek. Amin. Même dagi, même di le début, la Pâque, isem-is Lɛid Usuref. Lɛid Usuref, akken neẓra, mi d-ffɣen si Maṣer, si tikelwa, uɣalen-d ɣer tlelli, zik llan d aklan, Sidi Ṛebbi ikkes-iten-id, yerra-ten-id d ilelliyen, ffɣen-d. Uɣalen xeddmen-tt d lɛid. Dagi, c'est la même chose. Nekkni zik nella di tikelwa, nella nettɛebbid, je sais pas, kul yiwen acu n ddiyana i yeḍfer, wa yettɛebbid iɣersiwen, wa yettɛebbid tiɛencurin, kul yiwen, l'essentiel neffeɣ i le vrai chemin n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yekkes-aneɣ-d si tikelwa-agi, yerra-yaneɣ-d ar tlelli, yerra-yaneɣ-d d arraw-is. Yuɣal le corps-agi, le temple-agi, yuɣal d ayas. D netta i t-izedɣen. L'ancien temple-agi. D'ailleurs, amin. Voilà. D'ailleurs, yeqqar yesneqlab-asen ṭṭwabel-nsen. Yesneqlab ṭṭwabel-nsen. Parce que ṭṭwabel-nni d acu la znuzuyen, kul yawm d acu la yeznuzuy. Tidak d lsin n lɛibadat, wa yeɛbed adrim, wa yeɛbed, kul yiwen d acu i yeɛbed imir-nni. Ccɣel netta mačči d annect-nni, mačči d lǧameɛ-nni i t-iceqqan neɣ ccɣel yebɣa ad ihudd lɛeqliya n Lmasiḥ, i k-yeqqar, yesneqlab-asen, asen-yeqqar hudd. Amin. Amin. Aqdim ad ihudd, ad huddet lɛeqliyat-nni tiqdimin yellan deg-neɣ, mi ara d-nlal talalit tajdiṭ, ad d-lalent lɛeqliyat tijdidin, ad nḍelq akk i wayen akkenni i neɛbed, wa ad iḍelq i udrim, wa ad iḍelq mkul yiwen d acu ma iḍelq. D annect-agi i d-iqsed, akka i fehmeɣ. Rebbi ken-ibarek. Rebbi ken-ibarek. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Xaṭer d ayen ad d-nettḥaki ass-agi, d ayen ad nettwali. Ass-agi attan en plein effervescence. Teswiɛt n wass-agi. Lfitna-agi yellan akka tura, dinna di Palestine akked Yerucalim. Donc, d annect-agi. Ayɣer? Axaṭer tura udayen ad ttnadin ad d-ɛawden le troisième temple, bac ad d-bnun, ad d-ttheggin les sacrificateurs, ad uɣalen ḥama d leɛwayed-nsen. L'Ancien Testament. L'Ancien. Daɣen, si lǧiha nniḍen, ad ttḥewwisen ad awin Yerucalim, ad tuɣal d la capitale-nsen. Ayɣer? Parce que y a un intérêt. Llan iṣurdiyen. Ad uɣalen ad ssawalen lɣaci daɣen, ad ttruḥun si tmura nniḍen, medden si tmura irkelli, ad ttruḥun ar dinna, acu ad ruḥen ad awin iṣurdiyen, ad ruḥen ma truḥeḍ ad tḥaǧǧeḍ syenna, ad truḥeḍ à Jérusalem. Donc, d aṣurdi. Donc, Sidi Ṛebbi a ɣ-d-yesɣaray, même ass-agi, ad nettwali kulci, les païens, yerṣa lsas-nsen ɣef tedrimt, ɣef l'intérêt. Xḍan akk i lɛibad n Sidi Ṛebbi. Mačči bac ad ɛebden Sidi Ṛebbi dima, mais bac ad jemɛen les intérêts-nsen, lǧubat-nsen. Donc, Lmasiḥ, nekkni yessebgan-aneɣ ass-agi, ixḍa wannect-nni, nexḍa-yas. Donc, lɛibada d Sidi Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. Ani gasina, dɣa nekni, ṣṣdart-nni, 1 Corinthiens, ini-as, ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu, et que l'Esprit de Dieu habite en vous. Amen. Amen. Donc, ur tettafeḍ ara Ṛebbi tura di lǧameɛ neɣ deg umkan-agi iqedsen akka, soi-disant. Ad truḥeḍ ɣer tmeɛmert, ad truḥeḍ ɣer tannat, ulac, Sidi Ṛebbi ata deg wul-ik. Ma bɣa ad tissineḍ Sidi Ṛebbi, d anwa i d l'intermédiaire, d anwa i d abrid, d Lmasiḥ. Amen. Amin. Amin. D'ailleurs, même di Yuḥenna 4:23, anga s-yenna, ini-as, atan tiweḍ-d ssaɛa. Donc, Lmasiḥ imir-nni, commence ssaɛa-nni. Ssaɛa-nni tiweḍ-d, mi yekcem, yexdem l'action qui est là. L'heure vient, elle est déjà venue. Déjà venue. Attan tiweḍ-d, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit, en vérité. Amen. Voilà, isebgen-d annect-agi imir-nni. Mi yeqceɛ kulli, yettak leɛhd. Amen. Amin. Ok. Donc, ad kemmleɣ taṣeddart-agi taneggarut dagi, après ad d-rnuɣ yiwet la couche kul wi ǧǧiɣ tekcem ar telqayt. Nekkini ad tt-id-rnuɣ sufella kan, la couche-nni yellan sufella. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer tura, imi ara neqqar, ilaq ad neqqar en même temps, ilaq ad yili c'est un enseignement, ok? Donc, awal n Sidi Ṛebbi yesɣaray-aɣ-d toujours, ok? Alors, ad kemmleɣ, yenna-ak, mi yella Yasuɛ di Yirucalim di lɛid n usiref, donc, ihḍer-d ɣef lɛid n usiref. Donc, en fait, c'est la Pâque, d asemmaḥ, d ayen, c'est un sacrifice et tout. Donc, ihḍer-d, en fait, ɣef wayen ay yexdem akka ar zdat. Même netta, le jour de Pâques, i yefka iman-is d asfel fell-aɣ, akka. Par contre, yenna-ak, alors, aṭas i yumnen yis, aṭas i yumnen s yis. Donc, umnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Mais walan limarat i yexdem. Donc, ayen yexdem akk, lberhanat i yexdem, lameɛna Yasuɛ, muqel kan, yenna-ak, lameɛna Yasuɛ ur ten-yettamen ara, axaṭer yessen-iten merra. Ilaq ad teẓrem belli Yasuɛ yessen-aɣ i merra. D'accord? Amen. Voilà, yenna-ak yerna ur iḥwaǧ ara ad s-d-iḥku yiwen ɣef umdan, yeẓra d acu i yellan deg umdan. Donc, Yasuɛ Lmasiḥ yeẓra d acu i yellan deg-neɣ. Ok? Donc, ur ssexlaɛ ara. Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-ak ur ten-yumin ara. Ɣas, et pourtant umnen yis, yenna-ak umnen yis. D'ailleurs, même yenna-t isem-is ar taggara, asmi i t-wwin et tout, twalam, Pierre yella d anelmad amezwaru, d netta i d lmuqeddem ameqqran akk ar ɣur-s, mais ɣas akken yumen s Yasuɛ, ɣas akken yenna-yas ad dduɣ yid-k alamma d lmut et tout, taggara ixdeɛ-it. Parce que d ayen i yellan deg umdan. Akka. Donc, Yasuɛ yessen amdan. Gloire à Dieu. Ok? Tura dagi, ma nmuqel ṣṣifa. D acu-t? Nekkni d afakan n Sidi Ṛebbi tura. D nekkni s lfekka-nneɣ i d afakan. Neqbel Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ. Akka? Mi tura, ad neddem iman-nneɣ à l'image ufakan-nni aqdim. Akka, ɣas nuɣal d afakan n Sidi Ṛebbi, ɣas mazal-aɣ am ufakan-nni aqdim i yettwabnan 46 sna ayagi. Mazal deg-neɣ iɛejmiyen, mazal aɣelmi, mazal iṣurdiyen, mazal asekki. Ruḥ ma tfehmeḍ akk d acu-ten, akka? I dinna, mi d-yeddem ajelkaḍ, acu i yewwet? Ameẓyan ijbed-d ayen, ur yewwit ara agaden yeznuzuyen. Donc, ur yekkat ara amdan. Yekkat ayen akken i icudden amdan. Icemten deg umdan. D ayen akken ur nelhi ara zik, d win ara yessufeɣ Lmasiḥ. Ok? D'ailleurs, abrid nniḍen, ad nekcem anda i d-iɛawed Nikodem talalit, neɣ anda d-hedren ɣef tlalit tajdidt. Donc, nekkni aql-aɣ pour l'instant d afakan, ok? Mais aṭas iɛejmiyen i yellan daxel, aṭas n tɛencurin, aṭas n lecɣal i ilaq ad ten-nekkes. Donc, yeddem-d ajelkaḍ, netta, bac c'est pour nous délivrer. Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad k-yeddilivri. Ok? Mais ad nwali belli ur iwit ara imdanen-nni yeznuzuyen neɣ yettbeddilen, neɣ ur iwit ara amdan. Amdan, Ṛebbi yenna-ak, Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel imdanen, armi d-yefka mmi-s. Akka? Donc, ur n-iwit ara. Tura, ass-agi, bɣiɣ ad d-jebdeɣ tagi, normalement, sufella kan ad tt-nwali, ad d-jebdeɣ lwelha-nwen, d akken aṭas, par exemple, ad k-yini helkeɣ, parce que iɛemmed Sidi Ṛebbi ad helkeɣ, bac akken ay Ṛebbi, bac akken akka, bac akken akka. Mais aql-aɣ ad nremarki déjà dagi, deg ufakan-agi, ur iwit ara imdanen. Iwet ayen akkenni ur nelhi ara deg-neɣ. Tura, ayen nettɛici tura, ama d lexṣaṣ, ama d lehlak, ama d lmacakil, ama d, ẓriɣ ara, aṭas n lecɣal i d-yettɛici, surtout umasiḥi, mačči d Ṛebbi i s-iraden akken, am akken qqaren irad-as Ṛebbi, neɣ yebɣa Ṛebbi, il a permis. Non, non, non. C'est le résultat n lecɣal i yexdem. Oui. C'est le résultat n lecɣal i yexdem. Iḍelli, neɣ ma sell-iḍelli, ufiɣ un truc akkenni, ur ẓriɣ d acu-t upasteur-nni, zeɛma d aqbayli, ad d-iḥku, je pense d abeɛḍ les Témoins de Jéhovah. Ad d-iḥku belli ulac lǧahennama, Ṛebbi d leḥmala, ulac lǧahennama. Mais yesseɣraḍ lɣaci, xedmeɣ-as un commentaire, quand même yesseɣraḍ lɣaci, xaṭer ma ulac lǧahennama, ulac ayen, ḥwaǧeḍ ara, atan iban, ur tesɛiḍ akka. Ma ulac lǧennet, c'est la même chose. Ma yella temmteḍ dayen, c'est fini. Ma yella, pardon, a xuya Karim, ma yella yiwen, ad nini dagi di ddunit, ma ulac lḥebs, ad iruḥ yiwen ad ineɣ, ad iruḥ le juge ad t-yejjuji, umbeɛd berra ad d-iffeɣ, ṣafi. Ur yecliɛ ara. Ur yecliɛ ara. Et c'est la même chose. Donc, le commentaire i s-xedmeɣ i winna, nniɣ-as a wlidi, Ṛebbi d ṣṣeḥ d leḥmala, ur yettqeggir yiwen ar ǧahennama, mais ǧahennama, c'est le résultat n wayen i txedmeḍ. Imagine-toi, tura tesɛiḍ llufan, tesɛiḍ takuzint deg usalun, terɣa. Ad s-tiniḍ ɣur-k anda tettmassaḍ, terɣa. Akka, balak même ad tessiwḍeḍ cwiṭ ad ifaq akka yeḥma bac akken ad yagad. Parce que il doit avoir la crainte-nni, lxuf-nni. D'ailleurs, dagi, d la crainte de Dieu i s ulac. Armi xeddmen akk annect-nni. Akka, ma yettkemmil umasiḥi, ad yettkemmil, ad yettɛici di ddnub, ur yesɛi ara lxuf n Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara la crainte. Donc, il n'est pas sage quelque part. Akka, donc, llufan-nni, par exemple, ad s-tiniḍ ɣur-k, ad terɣeḍ. Ma yella yessexf-ik, ur teḥdireḍ ara, yessexf-ik, yessers tatust-is terɣa-d, mačči d kečč i yebɣan ad tesserɣeḍ. D netta, c'est le résultat n wayen akken i yexdem. U times-nni, elle va pas juger, s-tiniḍ llufan ur tesserɣayeɣ ara, ur yessin ara. Et c'est la même chose. Dieu, c'est, au fait, lqanun général sur la loi de l'attraction. La loi de l'attraction, elle est pour tout le monde. Teṭṭef-aɣ akk lqaɛa. Lukan ulac la loi de l'attraction, nferfer akk deg yigenni. Akka. Mais Ṛebbi mi ara yexdem lqanun, ur t-yettbeddil ara pour une personne, neɣ parce que wagi ur yessin ara, neɣ parce que wagi ur yeẓra ara, neɣ parce que, non, ur yettbeddil ara. Le résultat, c'est le même. Ayen tzerɛeḍ, ad t-tmegreḍ. Ok? U dagi, yessken-d belli ilaq-aɣ ad nbeddel tikli. Ma tebɣa vraiment ad nɛiwed, ad nekcem abrid nniḍen, ad nruḥ ar ɛiwed tlalit. D'accord? Donc, ayen i nettɛic akken, ama d lehlak, ama d ayen, widak akk c'est le résultat n wayen i nexdem. Ad wen-d-smektiɣ yiwet teqsiṭ di Lɛehd Aqdim, Dawed. Dawed yesɛa-d llufan, d amuḍ, yehlek. Yeqqim yuẓam, yettru-yas i Sidi Ṛebbi, d winna titu. Bon, llufan-nni, mačči d llufan i d-yusan s lebɣi n Sidi Ṛebbi, yusa-d suite lɣelṭa n Dawed. Yettru, yuɣal ɣef twecrar, taẓallit ṣṣbeḥ meddi, yugad, yessugad, rien du tout. Mais, yenna-t isem-is, Nathan, mi d-iruḥ ar ɣur-s, yenna-yas Ṛebbi, ahan isemmeḥ-ak, xaṭer di Psaume 51, il a demandé pardon. D'accord, yesteɛref s lɣelṭa-ines, il a demandé pardon. Isemmeḥ-as, mi yenna-yas llufan d-ilulen, llufan ad t-yawi. Ad t-yawi, ad yemmet. Akka, c'est le résultat du péché. Akka. Donc, d'ailleurs, Dawed yessewhem-iten ass-nni, yella yettru, ya Sidi, i kullec, armi d asmi yemmut llufan, ugaden ad ruḥen ad as-inin yemmut. Parce que nnan-as zik-nni déjà, ahan yexdem annect-agi, i tura ma nenna-yas yemmut, swa d-yekker ad aɣ-ineɣ i merra, swa ad yemmet netta. Ati, iba, imi s-nnan yemmut, yekker-d, yessared, yenna-yas awit-d ad ččeɣ lqut. Nnan-as amek akka-agi, asmi yedder, tugiḍ, terwiḍ akk lḥala, tura imi yemmut, yenna-yas zik-nni ǧerɛeḍ ɣiḍ a Sidi Ṛebbi, ad ibeddel ṛṛay, tura imi t-yewwi, yewwi-t, d ayen yebɣa. C'est bon, dayen. Voilà, donc yekker-d normal. Amin. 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 Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin. Naṣira akked Jeǧǧig ur d-nṭiqet ara, nebɣa ad aɣ-tesseɣrem ciṭṭaḥ. Allô, j'espère tellamt. A Karim. Ad sseɣreɣ cwiṭ a Jeǧǧig. Naṣira, aya, Naṣira, allez. Par rapport kan ar wayen fehmeɣ nekkini, yeɛni, icbi-d akk yettemcabi cwiṭ ar wayen d-nniɣ, ṣafi, fiḥel. Mini fiḥel. Yettemcabi cwiṭ. Ndemmeɣ i d-neṭqeɣ. Ma ẓriɣ ad neṭqeɣ, tili susmeɣ nekk. Ad ken-ibarek Rebbi. Amin. D yiwen n ṛṛuḥ, yiwen n ṛṛuḥ ur kulli. Yiwen n ṛṛuḥ, yiwen n ṛṛuḥ, l'essentiel nefhem. Akka, la prochaine fois, heggi-d iman-im a Naṣir, ad kem-aɣ-d-iɣer. C'est pour ça d-nniɣ ara seg llin. Amek? S taɛrabt i qqareɣ, ur ssineɣ ara s teqbaylit. S taɛrabt i qqareɣ, ad nuɣal s taɛrabt. Voilà. Ad ken-ɛerḍeɣ kan. Tebɣa ad d-rnuɣ akka snat tseddarin, Karim, snat tseddarin. Vas-y. Donc, anga d-nenna Lmasiḥ ar zdat, meɛna akka f ssaɛa, imi, déjà, tikmaṣ, taneɣlaft-is, tikmaṣ militaire. L'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorez le Père. Ssaɛa tiweḍ-d, aniga, mačči sufella n tiɣilt-agi neɣ sufella n udrar-agi, neɣ di Yerucalim, ad ḥemmden Sidi Ṛebbi. Donc, anga kan ad ḥemmden Sidi Ṛebbi. Wagi d awal-is yenna i Samaritan. Tinna n Samaria, imi yenna akkagi. Ala, di Jean 4:21. Jean 4:21, je pense. Ya, mais la Samaritaine. Ṣaḥ, ṣaḥ, la Samaritaine. Voilà. Taṣeddart tis snat, aniga d lweɛd, une promesse. Di Apocalypse 3:12, Aweḥḥay 3:12, aniga d-yenna, yenna-d nekkni, win yeṭṭfen deg-i alamma d taggara, ad s-sbeddeɣ am tgejdit di lǧameɛ n Sidi Ṛebbi. C'est-à-dire lǧameɛ, le temple. Amin. N Sidi Ṛebbi, Illu-yiw. Ad yili dinna i daymen. Amin. Ad jerrdeɣ fell-as isem n Yillu-yiw, isem n temdint n Yillu-yiw, win n temdint n Lquds tajdidt. Voilà. Donc, dinna, win yeṭṭfen restera vainqueur, ad yili dinna, c'est une colonne de la cité de Dieu. Amen. Amen. Ad yili di le temple de Dieu, de la cité du ciel, igenwan. Alors, ad awen-d-rnuɣ une révélation n Karim, puisque ur yettili ara ussan-agi dagi, ad wen-tt-id-fkeɣ, yufa-tt-id umayna. Oui. Donc, ixemmem, twalaḍ yeqqar-ak Lmasiḥ, yeqqar-ak, win yumnen yis-i, ad t-id-ḥyuɣ ɣer taggara. Ass aneggaru. Oui. Akka? Et en même temps, yenna-yak, on est passé de la mort à la vie, direct. Donc, ma tmuqleḍ akkagi, ad s-tiniḍ c'est contradictoire. Sya yenna-yak ad t-id-ḥyuɣ ass aneggaru, sya yenna-yak ad iɛeddi di tudert, isem-is di lmut ɣer tudert. Ɣer tudert. Di ṭṭlam ɣer tafat, direct. Ça veut dire, ad taliḍ direct d asawen. Ulac ad tɛeddiḍ deg uẓekka, neɣ ad tɛeddiḍ deg waya, neɣ deg waya. Mačči a Karim. Mačči, bon, isem-is, wigad i tuɣalem si ṭṭlam ar tafat neɣ si lmut ar tudert, di ṛṛuḥ. Tellam temmutem, umbeɛd teḥyam-d, tuɣalem-d, tuɣalem ar tudert, c'est la relation akked Sidi Ṛebbi, autant que vivant, akkagi sur terre. Mais ad d-nini wigad-agi mmuten d imasiḥiyen, mmuten akk et tout, d wigad-nni ad d-iḥyun di tuɣalin-ines akk et tout, xas temmutem, ad ken-id-ḥyuɣ. Mais ma tmuqleḍ ɣer winat isem-is l'Apocalypse, ad tafeḍ aṭas i yellan deg yigenni, qqaren-as ar melmi, ar melmi. Llan déjà dinna, hnan dinna. Akka? Llan agad i ixedmen, par exemple, les expériences de mort imminente, llan agad d-imlalen imdanen yemmuten dinna, yumnen, bien sûr. D imasiḥiyen. Akka? Alors, ma txemmeḍ, c'est vrai que le corps ad d-yeḥyu à la fin. Mais c'est le corps. Nekkni, ur nettɛedda, yenna-ak, win d-ilulen d ajdid, win d-iɛawden talalit, dayen, il n'a plus de condamnation, il va pas mourir, on est vivant éternellement. Éternellement. Akka? Alors, yufa-d belli kima kini Lmasiḥ ad t-id-ḥyuɣ ass aneggaru, ur d-ihedder ara ɣef ass aneggaru n ddunit, neɣ ass aneggaru ma ad d-yas, neɣ mi ara iḥaseb ddunit, neɣ ihedder-d ɣef ass aneggaru n winna beddat, si mi ara yemmet, d ayen yeḥya-d ad yali d asawen. J'ai pas bien compris. Ẓriɣ ara Meẓyan ma yefhem-iyi-d. Ayyuh. Le dernier jour, la personne-nni, le moment-nni, voilà, il parle du dernier jour de la personne, il parle pas du dernier jour, non. Safi, winna, mi ara yemmet akkenni, imiren kan ad d-yaweḍ ad t-yeḥyu, ad t-yawi. Voilà, safi, amin, amin, safi. Voilà. Safi, le dernier jour, le moment-nni, amek i k-qqaren, ad teffɣeḍ. Voilà, voilà. Et c'est pour ça, ma tṛumarkim, win ara yemmten ur yessin ara Lmasiḥ, iteffeɣ-it leɛqel. Exact. Mais win yesɛan Lmasiḥ, yettruḥu yettaḍsa. Amin. Amin. D'ailleurs, qqaren s teqbaylit, lamana tewweḍ bab-is. Voilà, lamana tewweḍ bab-is. Parce que yeqqim-aɣ-d d awal. Ouais. Amin. Amin. Fakka tẓallit, a Meẓyan. Fakka ad nruḥ ass-agi, ar ass nniḍen. Ur kan tettum azekka. Amin. Akini Sidi Ṛebbi ɛziz. Oui, vas-y. Dqiqa kan a Meẓyan. Anɛam. Ya. Leɛnaya kan, bɣiɣ taẓallit. Ɣef wacu? Ɣef lxedma, ɣef Karim. Ah, tura Karim ass-agi yeḥbes lxedma, d ayen ifak leɛqel. Lxedma-s tewjed. Amin. Ur yeḥmil ara ad yeqqim. Ah, la, la, ma yebɣa ad yeqqim yiwwas yumayen, acim. Akka, ini-as neɛma ulac xedma ar Sidi Ṛebbi. Mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ɣef 8 arma d 5, ṭṭef la parole neɣ taẓallit arma d 5, la journée. Amin. Akka, voilà. Aseddut-id di tẓallit ay Ameẓyan, ass-agi d-yeḥbes lxedma, d ayen yetqelleq déjà. Karim. Eh, Karim, eh. Amin. Ittubarek a Sidi Ṛebbi, ittubarek isem-ik, a Sidi Yasuɛ Lmasiḥ. Akini tanemmirt ɣef wayen i ɣ-d-tesserseḍ ɣef ṭṭabla, ɣef nniɛma-ik a Sidi Ṛebbi, tessamleḍ-aɣ-d awal-ik, tesseɣreḍ-aɣ-d a Sidi Ṛebbi ɛziz. D ayen yelhan, d ayen ifazen, tugreḍ-aɣ-d a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d acu-t ufakan, tesseɣreḍ-aɣ-d a Sidi Ṛebbi ɛzizen, amek ara nili, amek ara k-neɛbed yal ass di tudert-nneɣ, imi d kečč a Lmasiḥ i d akafan n Sidi Ṛebbi, c'est toi le temple de Dieu. Tu es venu, Seigneur, pour mourir à notre place, pour nous racheter, car c'est toi l'agneau, d kečč i d izimer n Sidi Ṛebbi, d kečč i iruḥen d asfel i wakken tefdiḍ-aɣ-d, mačči d idammen iɛejmiyen, neɣ izamaren, neɣ igezgiren, ama d kečč a Lmasiḥ, kečč a mmi-s n Sidi Ṛebbi i d izimer, d kečč i yuɣalen d le souverain sacrificateur, d kečč i d lmuqeddem ameqqran, d kečč i ɣ-isɛeddayen ar Sidi Ṛebbi, d kečč i ɣ-isɛeddayen s amkan iqedsen. Akken tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef wayen akk i ɣ-tesfehmeḍ ɣef leqraya-inek a Sidi Ṛebbi, leḥmed i keččini a Baba Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad d-rreɣ Karim deg urebbi-k a Sidi Ṛebbi. Ɣef wayen akka d-yessuter a Baba Ṛebbi tmeṭṭut-is, i wakken d kečč ad t-id-yeswejden a Sidi Ṛebbi lxedma, i wakken ur tettɣimi ara a Baba Ṛebbi. Axaṭer tenniḍ-d ur tettɣimimt ara ɣef wayen akk ixaṣṣen. Oui, siwlet-d kan, demandez, sutret-d. Ya Baba Ṛebbi ɛzizen, aql-aɣ nessuter-ak-d a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken d kečč ad d-twejdeḍ taxeddimt a Sidi Ṛebbi ɛzizen i gma-tneɣ Karim a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ a Baba Ṛebbi ɛzizen, yal ass di tudert-nneɣ. Amin. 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 Amin, ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin. Aya, ibarek Ṛebbi. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ǧǧiɣ-awen lehna. Amin. Tirga lɛali. Allez, bonsoir.